Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 3, a neu 13 pan 17 ciang. Tua khit ciangin John tuisawpna a sang dingin Galilee pan Jordan ah Jesu hong pai hi. John in, "Nangmah in kei hong tuisawp ding hi zaw napi-in kei kiangah hong pai na hi hiam?" ci-in a nial hi. Ahi zongin Jesu in, "Hih dinga kilawm diktatna khempeuh i hih ding ahi hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin John in a mang hi. Jesu a kituisawp khit tui sung pan a thawhto laitakin thakhatin van kihong a, Pasian Kha Siangtho vakhu bangin hong kumsukin ama tunga khawl a mu hi. Tua laitakin vantung panin aw khat hong ging a, "Hih pa in ka it ka tapa ahi hi. Ama tungah ka lung a kim mahmah hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.